little bit longer. I'm sorry, didn't mean to, but I heard you cannot undo it. So please stay. I know that we've been fighting, but can't we just hold up, maybe stay up, try to make things right? I don't know why I did what I did. Somehow I think that I lost my head. Don't know why. Don't know why. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see, make you see that we'll be alright if you just let me show you that I can do better. And I apologize for everything. Oi, oi, meus amores! Iniciando um novo vídeo aqui no canal e hoje vim trazer pra vocês, gente, mais um vlog do meu dia. Hoje vamos fazer por aqui algumas coisinhas, já de antemão não vou adiantar pra vocês, porque às vezes a gente faz uns planos e aí acaba sendo outros, mas eu vim trazer pra vocês hoje um vlog de rotina produtiva de dona de casa, né, gente? Então é isso, é como eu sempre digo, se você gosta de vídeo de rotina, vlog, organização, bora lá comigo pra mais um vídeo? Vem! Gente, agora que a gente já almoçou, eu vou fazer aqui agora, lavar as louças junto com vocês. Não é muito, vai ser rápido, mas é aquela organização básica, né? Lavar as louças, limpar o fogão, que eu tenho um hábito, gente. Se eu faço café de manhã, lavo a louça, eu limpo o fogão. Se eu faço o almoço, eu limpo o fogão. Se eu termino a janta à noite, eu limpo o fogão. É um hábito que eu tenho. E limpar a mesa, essas coisas assim. Vou tentar fazer mais algumas coisas nesse vlog, mas se não der, a gente dá continuidade amanhã, seja lá como for. Eu explico pra vocês aqui depois, tá bom? Mas bora lá lavar a louça. E aqui tá a louça, gente, não é muito, bem pouquinho mesmo, só o que a gente almoçou. Bora lá. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through.
by. You know we had our problems, so now we have to try to move on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. Ooh, I'll get over you. Oh, I'll get over you. You came along, couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. My foolish heart and healing thought I would be fine. No matter where I lay my head, another town, another bed. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No matter who I try to love, it's always you I'm thinking of. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. Your silhouette dancing on the wall. I try to close my eyes, but then I hear you call. Yeah, your perfume that I still can stand. But every time I think these scars about to mend. No matter where I lay my head, another town, another bed. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No matter who I try to love, it's always you I'm thinking of. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. Nobody got the magic touch. How you make my heart rush? Why is that so hard to find? Nothing better than your kiss, something that I can't resist. Can't forget the nights you were mine. Oh, no, no. Oh, no, no. Still gonna be dreaming of you. No matter where I lay my head, another town, another bed. And no matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No matter who I try to love, it's always you I'm thinking of. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming. Gente, vou falar com vocês aqui rapidinho, dando feedback aqui, que ontem eu comecei com vocês colocando a roupa na máquina, e aí falei que eu iria dar continuidade no vídeo. Quem disse que eu continuei, gente, não deu certo. Mas foi por N motivos, né, não deu pra continuar, e agora eu vou continuar com vocês. Vou lavar as coisas da minha geladeira, que tá uma porcaria de tanta sujeira. Tirei até as outras coisas que tinha nela e coloquei na outra geladeira. Ela tá só o tambor. E aí eu vou lavar junto com vocês as coisas da geladeira. Aproveitar que ainda tá de dia, e aí eu vou lavar logo. Agora eu ia colocar primeiro as roupas no varal, mas primeiro eu vou lavar as coisas da geladeira, porque eu coloco ali na pilaça e dá tempo secar, né, escorrer pra mim poder colocar na geladeira de novo. Mas eu vou lavar junto com vocês aqui, dando continuidade nesse vídeo. Como eu tô sempre falando, eu não tô fazendo mais aqueles vlogs longos. Por exemplo, eu tinha louça pra lavar,
Eu tinha um fogão para limpar, mas eu não mostrei esses detalhes porque não é tudo que eu vou fazer que eu vou mostrar, gente. Porque se eu for fazer isso, eu vou falar para vocês. Haja memória no celular para poder eu fazer isso. Meu celular não tem memória para isso. Aí eu vou começar com vocês agora limpando a geladeira aqui, que vai ser a única coisa que vai dar para me fazer hoje. Vai ser limpar a geladeira, colocar as roupas que tá na máquina no varal. E amanhã dar continuidade em outras coisas, né? Porque hoje já não dá mais tempo, agora já é 5h30. Mas bora lá. Vou mostrar pra vocês aqui como que tá a geladeira, gente. Tá horrível. Olha como que tá essa sujeira aqui, ó. Suja, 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 suja. Ó, as gavetas tá uma nojeira. Aqui chega a dar um cheiro ruim nessa geladeira. E aí o congelador também tá sujo, a gaveta também. E aí eu vou dar uma organizada nessa geladeira aqui com vocês. Aí aqui também tá suja essas partes aqui que a gente coloca os mantimentos. Tá bagunçado também. Ai, meu Deus. Tá sujo também. Olha. E aí, eu vou limpar junto com vocês. Então, bora lá. Tem que tirar isso aqui tudo, limpar, pra poder lavar, né? Vou colocar pra secar logo lá fora e depois eu limpo o restante aqui dentro. You always said we were the good ones. Like an 18-minute thriller movie. I always knew you always meant it. But now we're standing on the bedside too. Oh, I never meant to hurt you, but I hurt you, so sorry for that. Now you need space, I get it, like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from our chemistry. I just hope you'll end up not without meant to last. I'm counting all the days till you come around. Or will you come around? Come around. Oh, believe me, we're the good ones. You know I always got your back. So please don't tell me that I broke us, cause I could never live with that. But I hurt you, so sorry for that. Now you need space, I get it, like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from our chemistry. I just hope you'll end up not without meant to last. I'm counting all the days till you come around. Or will you come around? Or will you come around? Oh, I never meant to hurt you. Or will you come around? I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have
you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? I've been fighting everything you say. I've been trying to go the other way, but I can't seem to get you out of my head. Out of my head. I've been fighting everything you'll be, 'cause everything you'll be is changing me. And I can't seem to get you out of my head. Out of my head. I got time for you, I got time for you, so be mine. Would you give me time to give it all to you? Give it all to you. Let me give it all to you. Give it all to you, yeah. Let me give it all to you. Let me give it all to you. I've been fighting everything you'll be, 'cause everything you'll be is changing me. And I can't seem to get you out of my head. Out of my head. I got time for you, I got time for you, so be mine. Would you give me time to give it all to you? Give it all to you. Let me give it all to you. Wanna give it all to you. Let me give it all to you. Give it all to you. Let me give it all to you. Give it all to you, yeah. Let me give it all to you. Let me give it all to you, yeah. Let me give it all to you. Let me give it all to you. Terminei de lavar a geladeira. Parece bem rapidinho, né? Mas não é. Agora eu vou pegar as peças que eu coloquei lá fora. Vou mostrar pra vocês lá. Coloquei em cima das pilacinhas da área pra ver se dá uma secada. Mas com certeza eu vou ter que secar com pano, né? Que não deu tempo de secar totalmente. E aí eu vou colocar junto com vocês na geladeira, mostrar como que a geladeira ficou. A geladeira tá um verdadeiro tambor, gente, porque graças a Deus minha avó me deu a outra geladeira. Aí, tipo assim, as coisas que tava na geladeira eu fui e coloquei lá pra me descongelar essa daqui totalmente. Chega, tava fedendo, pra poder eu conseguir limpar ela direitinho, sabe? Porque quando tem coisa na geladeira fica ruim, né? Pra poder limpar, tipo, a gente fica com medo de perder alguma coisa e tal. E aí, pra finalizar, eu fui e coloquei esse Veja delicioso. Pensa em um Veja cheiroso, gente. É esse
que eu usei na geladeira. Aí eu vou lá mostrar pra vocês, pra mim mostrar pra vocês as pecinhas que eu lavei. E depois que eu terminar, eu vou colocar as roupas no varal junto com vocês. Então bora lá. Aqui, gente, coloquei as peças da geladeira aqui, mas não deu tempo de secar totalmente, porque eu coloquei nesse estante e o sol já se pôs, né? Aí tá aqui também a bacia de prato que eu lavei, mas eu vou secar, né, a pouco mesmo, detalhes mínimo para poder secar, para mim poder colocar na geladeira. Let me feel your love again, 'cause I've been running round in circles, screaming out your name. Take me to a different place, just the two of us, and we can stay up all night, kissing under streetlights, doing what we want to, doing what we need to do, staying up all night. Everything is alright. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. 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 E agora sim, gente, minha geladeira ficou limpinha. Deixa eu ligar a luz dela pra ficar melhor. Olha, gente, limpinha, limpinha de dar gosto. Como é satisfatório ver as coisas limpas, né? Aí hoje eu não vou colocar nada nela, não. Já tá tarde, eu vou tomar um banho, dar um banho das meninas, fazer um café pra comer com o bolo que eu fiz. Mas pelo menos a geladeira já tá limpa e organizadinha, graças a Deus. Olha, tudo limpinho, cheirinho de veja maravilhoso, que eu adoro. E a minha geladeira agora sim tá limpinha. E bora lá colocar as roupas no varal, né, gente? Porque não para. Gente, terminei a geladeira e ia colocar as roupas no varal. Até fui lá na área. Só que quando eu chego na área, gente, tinha um tamanho. Eu fui varrer a área primeiro, né? Varri a casa, não mostrei pra vocês, mas dei uma varrida aqui que eu não suporto dormir com a casa bagunçada. Tipo, sem varrer, essas coisas. E aí, eu fui, varri a casa toda, tirei os lixos, né? Não mostrei pra vocês porque eu não queria mostrar esse tipo de detalhe hoje, pra não ficar sempre repetitivo. E aí, quando eu fui colocar, gente, as roupas, tirar as roupas da máquina pra colocar no balde pra me estender, um sapo gigante, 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 debaixo da cadeira lá que fica a samambaia. E aí eu desisti. Hoje eu não vou colocar roupa no varal mais. É 7 horas da noite. E aí agora, mesmo que as luzes estão acesas, eu morro de medo de sapo. Eu tô... meu avô não tá por aqui. Meu marido também não tá. E aí eu não vou tirar o sapo porque eu morro de medo. Aí vai ficar para o próximo vlog, né? Eu vou tentar gravar um vlog pra vocês amanhã. Eu vou ver se eu consigo editar esse, porque hoje eu tô muito cansada, mas eu vou tentar gravar. E se eu gravar, eu mostro pra vocês. Mas nesse vlog eu não vou colocar as roupas no varal por isso, por conta do sapo que tá lá na área. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, por mais que tenha sido assim bem simples, né? Mas foi a realidade e a geladeira que tava precisando mesmo de limpar, gente. Tava precisando dar um grau, né? Se vocês gostaram, já sabe, né? Senta o dedo no like. Deixa um comentário dizendo aí o que vocês acharam do vídeo. Que Deus abençoe grandiosamente a vida de cada um de vocês. Meu muito obrigada. Gratidão por ter cada um de vocês aqui. Forte abraço, grande beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Fui.